Merhabalar, ben İbrahim hocamla bundan 5-6 ay önce tanıştım bir arkadaş yoluyla. Afrika sardunyasını kullanıyoruz şu an, ben ve ailem, çocuklarıma dahil. Bir öksürüğümüz vardı, sürekli hastaneye gidip geliyorduk. Yani özellikle çocuklar yani çok müthiş öksürüyordu. İğne falan, ilaç derken hiçbir faydasını görmedik. Ama hocamın Afrika sardunyasını kullandıktan sonra hamdolsun çok güzel faydasını gördük. Ve buradan da herkese, bütün arkadaşlara tavsiye ederim. Ayrıca eşim yaban mersinini kullandı gözü için. O da gayet şu an iyi, memnun. O yüzden bugün buradayız. Herkese burayı tavsiye ederim. Teşekkür ederim hocama ve ekiplerine.